Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Allahumma rabbi syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul uqdatan min alsinatina yafqahu aqwalana. Allahumma fakkihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma alhimna marashid umurina wa a'idna min shururi anfusina birahmatika ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Ahlan kepada sahabat-sahabat semua, sabahun nur, sabahul khair. Bertemu kembali dalam Hayati Quran siri yang ke-369 bersama dengan saya Umar Aziz. Moga-moga pertemuan ini adanya kebaikan untuk setiap daripada kita, adanya manfaat untuk setiap daripada kita. Moga-moga ada pengetahuan tentang Al-Quran yang bertambah, ada pengajaran yang boleh diambil dengan izin Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Ahlan kepada sahabat-sahabat Zimahdun, Zahara Aliyas, Saria Siran, Hamimah Musan, Zabaria Muhammad Yusuf, Atika Rahman, Zuraida Siddiq, Muhammad Nizam Rahadi, Wan Muhammad Aswad, Safia Sapian, Jamaliyah Manab, Anas Sukaimi, Zahara Aliyas, Rin Khairil, Nur Aini Bimbin, kemudian Neni Ros, Zaliha Kamaruddin, Aminah Hitam, serta Nadiah Nawawi dan sahabat-sahabat yang lain. Ahlan kepada semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua yang memberi salam, terima kasih kepada semua yang mendoakan. Apa kata? Kita mulakan pertemuan kita dengan sama-sama kita perbetulkan dahulu niat. Moga-moga pertemuan kita adalah kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wad du'ai ila al huda wad dalalati ala al khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbih wa thawabih. Amin amin ya rabbal alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih ramai yang kata jelas daripada Kampung Pandan jelas, ada yang kata daripada Laman Seri, daripada Perak Tengah. Terima kasih kepada Kak Zaliha kata jelas. Terima kasih kepada yang memberi maklum balas. Hari ini kita telah tiba pada muka surat yang ke-143. Masih lagi pada surah yang ke-6, surah Al-An'am, dan kita telah tiba pada ayat yang ke-121. Ayat yang ke-121. Lalu mohon sahabat-sahabat catatkan di ruang komen. Muka surat 143, surah yang ke-6, surah Al-An'am, ayat yang ke-121. Lalu ayat yang ke-121. Ahlan kepada sahabat-sahabat yang baru join. Mohon sebaik semua untuk bantu share, untuk bantu kongsi, bantu sebar luas dan juga tag rakan-rakan yang lain. Moga-moga lebih ramai yang beroleh manfaat insya-Allah. Firman Allah Subhanahu wa taala, kita dah baca sedikit ayat ini semalam. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisqa wa inna asyayatina layuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum lamusyrikun." Firman Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang ke-121 dalam tafsir Al-Wasit disebut, wa ba'da, dan selepas daripada, an amarallahu, Allah memerintahkan, al-mu'minin, orang-orang yang beriman, bil akal, untuk hanya makan daripada binatang yang telah disembelih dengan nama Allah. Kita nampak perintah Allah, itu perintah. Ayat yang ke-118 dan kemudian ayat yang ke-119. Firman Allah, fakulu, itu adalah perintah, maka makanlah kamu.
Ayat 119, wa ma lakum alla ta'kulu pun adalah perintah. Ayat yang ke-119. Maka selepas daripada Allah Subhanahu wa taala menerangkan berkenaan tentang perintah untuk makan makanan yang halal pada ayat 118 dan juga 119, maka Allah Subhanahu wa taala tegaskan lagi sekali pada ayat yang ke-121 ini berkenaan tentang sarahah, nahahum sarahah. Allah melarang mereka secara jelas daripada untuk tidak memakan makanan yang tidak disebutkan nama Allah. Lalu dua ayat sebelumnya, makan daripada binatang sembelihan yang disebutkan nama Allah. Ayat 121, jangan makan. Lalu ianya adalah sangat-sangat tegas dan sangat-sangat jelas. Apakah maksud dia? Makan hanya yang halal, tinggalkan yang tidak disebutkan nama Allah ketika mana disembelih, iaitu tinggalkan yang haram. Kenapa sampai 3 kali Allah ulang? Maka dalam tafsir Al-Wasit disebut li syiddatil inayah bihadzal amr, untuk manusia mengambil berat, mengambil perhatian tentang perkara ini, tentang perintah ini. Makan hanya yang halal dan pada waktu itu tinggalkanlah yang haram. Maka firman Allah Subhanahu wa taala, wala ta'kulu, dan janganlah kamu makan. Jangan apa yang tak boleh makan, mimma, daripada binatang-binatang sembelihan, lam, tidak, yuzkar, disebutkan, ismullah, nama Allah, alaihi, padanya, ke atasnya. Maka di sini firman Allah, apakah maksud jangan makan binatang sembelihan yang tidak disebutkan nama Allah? Maka ianya adalah sangat jelas. Maka apakah maksudnya? Bererti kalaulah ada binatang yang pada waktu itu disembelih tidak disebut nama Allah, maka jangan makan. Apakah yang dimaksud tidak disebut nama Allah? Maksudnya adalah sama ada disebut nama benda lain. Contohnya disebutkan nama berhala, disebutkan nama-nama Tuhan, nama-nama sembahan orang-orang yang lain, maka pada waktu itu ianya tidak menjadi halal. Ataupun dalam tafsir Al-Wasit disebut, ataupun disebut nama Allah, tetapi dia gabungkan dengan nama Allah nama-nama sembahan dan berhala yang lain, itu pun tak boleh. Lalu maksud daripada jangan makan daripada sembelihan binatang yang tidak disebutkan nama Allah ada dua. Sama ada pada waktu itu disebutkan nama yang lain, ataupun yang keduanya disebut nama Allah tetapi pada waktu itu digabungkan dengan nama-nama lain. Contohnya kata bismillah dengan nama Allah dan nama ini dan nama ini, maka pada waktu itu tidak patut untuk dimakan dan tak boleh dimakan. Dan sebab itu firman Allah, wala ta'kulu, dan janganlah kamu makan. Maka sebenarnya dalam tafsir Al-Wasit disebut, maka kena rujuk perbincangan fiqh. Banyak lagi permasalahan tentang ini yang ada di dalam perbincangan fiqh. Firman Allah, wala ta'kulu, dan janganlah kamu makan, mimma, daripada sembelihan binatang, lam, tidak, yuzkar, disebutkan, ismullah, nama Allah, alaihi, ke atasnya. Firman Allah Subhanahu wa taala, wa inna, waw itu adalah waw yang memberi makna dalam keadaan, dipanggil waw haliyah, wa, dan apa, wa dalam keadaan, inna, sesungguhnya, hu itu kembali kepada apa? Hu itu kembali kepada makan binatang yang tidak disembelih dengan nama Allah. Sebab itu disebutkan di sini bahawa wadhamir, hu itu yaudu, kembali, alal akli, kepada makan binatang yang tidak disembelihkan dengan nama Allah. Firman Allah, wa inna, dalam keadaan sesungguhnya melakukan perbuatan yang Allah kata jangan, iaitu makan binatang yang disembelih tidak menggunakan nama Allah. Firman Allah, la, pasti, fiskun adalah perbuatan yang fasik,
perbuatan yang melampaui batas, perbuatan yang fasik. Lalu firman Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya pada waktu itu memakan binatang yang tidak disebutkan padanya nama Allah, perbuatan itu adalah lafisqa, sesungguhnya pasti adalah perbuatan yang fasik, perbuatan yang pada waktu itu melanggar batasan-batasan Allah, perbuatan yang pada waktu itu melampaui batas. Kenapakah pada waktu itu dikira perbuatan yang fasik? Maka dalam tafsir Al-Wasit disebutkan di sini, kerana Allah dah kata makan hana yang halal 2 kali pada muka surat ni sahaja dan muka surat sebelumnya. Allah larang lagi pada ayat yang ke-121 ni, jangan makan. Lalu apabila dia tetap buat maka pada waktu itu dia dikira sebagai orang fasik li khuruji an ta'atillah, kerana dia melanggar perintah Allah, wa bti'adi 'anil fi'lil hasan, dan dia menjauhkan diri daripada perbuatan yang baik, iaitu mentaati perintah Allah, ilal fi'lil qabih, kepada perbuatan yang buruk dan tercela, iaitu langgar perintah Allah Subhanahu wa taala. Wa fi dhalik, dalam tafsir Al-Wasit disebut, pada ungkapan ini firman Allah, wa innahu lafis, sebenarnya pada waktu itu Allah hendak tanfir, menjadikan orang beriman itu rasa benci terhadap makanan-makanan yang haram. Lalu sepatutnya manusia itu kena rasa benci, kerana ini adalah perbuatan fasik yang Allah tak suka. Memakan binatang yang disembelih tidak menggunakan nama Allah, maka ianya perbuatan fasik. Maka sebenarnya Allah sebut fasik pada waktu itu tanfir, nak menjadikan hati mereka merasa benci untuk melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Lalu apa yang kita boleh ambil pengajaran daripada ayat ini? Yang kita boleh ambil pengajaran daripada ayat ini adalah betapa sebenarnya penting untuk menjaga pemakanan yang halal. Sangat penting. Sebab itu ayat 118, 119 Allah sebut makan hanya yang halal, makan yang halal. Maka pada waktu itu mungkin timbul soalan, bagaimana pula yang haram? Adakah dia sekadar makruh? Maka sebab itu Allah tegaskan untuk kali yang ketiga dalam bentuk larangan pula. Firman Allah, wala ta'kulu, dan jangan. Menunjukkan kepada kita bahawa pentingnya untuk menjaga pemakanan. Lagi-lagi daripada sudut binatang yang disembelih, maka siapa yang sembelih? Bagaimana disembelih? Adakah pada waktu itu orang Islam yang sembelih, yang ada padanya disebutkan nama Allah, ataupun tidak? Maka daripada sini kita boleh belajar betapa pentingnya untuk menjaga pemakanan. Dan pengajaran yang kedua pada perkataan wa innahu lafis, memakan benda yang disembelih tanpa disebutkan nama Allah adalah perbuatan yang fasik, menunjukkan kepada kita daripada tidak menjaga pemakanan boleh menjadi sebab seseorang itu fasik. Al-'iyadzubillah. Maka sangat jelas, seseorang yang mana dia tidak menjaga pemakanan, itu pengajaran yang kedua. Seseorang yang mana pada waktu itu dia tidak menjaga pemakanan, walaupun pada waktu itu dia solat, walaupun pada waktu itu dia zakat, tetapi dia tidak menjaga pemakanan, firman Allah, la fisq, adalah pada waktu itu boleh menjadi sebab dia adalah orang-orang yang fasik. Kenapa? Sebab dia langgar perintah Allah. Kenapa? Sebab dia pilih untuk tinggalkan perkara yang diperintahkan oleh Allah dan buat perkara yang tercela, memakan binatang yang tidak disembelih dengan halal. Maka sangat jelas di sini pada perbuatan fasik itu ada kaitan dengan tidak menjaga pemakanan. Maka kemudian Allah Subhanahu wa taala membuka kepada kita akan sebab asal kenapakah manusia itu langgar perintah Allah, lalu dia tidak ambil berat tentang halal dan haram. Dia tak ambil berat. Dan juga apa jua perintah Allah yang lain. Maka sebab itu perkataan yang berikutnya Allah terangkan sebab. Apakah masdar, apakah sebab asal, apakah sumber yang menjadikan manusia pada waktu itu dia pilih untuk langgar perintah Allah. Dia pilih pada waktu itu tak nak beramal dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Apakah sebab utamanya? Sebab utamanya adalah pada ayat berikut. Firman Allah Subhanahu wa taala, wa inna, dan sesungguhnya
asyayatin, syaitan-syaitan, la, pasti, yuhun, membisikkan, ila, kepada, awliyai, kekasih-kekasih mereka. Lalu apakah yang kita belajar di sini? Okey, afwan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Firman Allah Subhanahu wa taala, wa inna syayatin. Apakah sebab manusia itu dia tak buat perintah Allah? Apakah sebab pada waktu itu manusia ditinggalkan perintah Allah? Maka dalam tafsir Al-Wasit disebut inilah masdar. Sebab kenapa manusia tak ikut perintah Allah? Sebab manusia pada waktu itu dia langgar larangan Allah. Adalah wa inna syayatin, dan sesungguhnya syaitan, la, pasti, yuhun, membisikkan. Was-was yang diletakkan oleh syaitan dalam hati manusia. Pada waktu itu bisikan-bisikan yang syaitan bisikkan kepada manusia menjadi sebab utama, menjadi penyebab utama kepada manusia pada waktu itu dilanggar perintah Allah. Sehinggakan pada waktu itu dia buat yang haram. Sehinggakan pada waktu itu dia tak nak buat yang apa yang Allah suruh. Namun, tak habis lagi ayat ini. Allah Subhanahu wa taala menerangkan kepada kita kenapakah pada waktu itu syaitan itu dia membisikkan. Syaitan membisikkan kepada siapa? Kepada siapa syaitan membisikkan? Kepada siapa syaitan membisikkan? Syaitan bisik kepada siapa? Firman Allah, ila awliyaihim, kepada kekasih-kekasih mereka, kepada teman-teman mereka, kepada best friend mereka. Lalu daripada sini kita nampak orang yang pilih untuk menjadi orang yang dikasihi oleh Allah, orang yang dekat kepada Allah, bukannya wali, awliya daripada wali kepada syaitan. Orang yang dekat dengan syaitan, insya-Allah Allah jaga dia. Tetapi siapakah yang bisikan syaitan itu meninggalkan kesan dan dia akan ambil berat dan beri perhatian? Itulah firman Allah, ila awliyaihim, kepada best friend syaitan, kepada teman-teman syaitan, kepada wali-wali syaitan. Maka di sini apakah pengajaran yang kita dapat? Pengajaran yang ketiga, tadi kita dah sebut dua pengajaran. Pengajaran yang ketiga, pada perkataan layuhun yang menggunakan fi'il mudhari', yang menggunakan pada waktu itu fi'il kata kerja yang datang untuk mudhari', present tense dan juga future tense. Orang Arab ketika mana menggunakan pada waktu itu menggunakan pada waktu itu fi'il mudhari', mereka nak gambarkan makna berterusan, makna istimrar. Maka firman Allah layuhun memberi makna syaitan tak berhenti berbisik, syaitan tak berhenti mengajak, syaitan tak pernah berputus asa, syaitan sentiasa pada waktu itu membisikkan kepada manusia. Namun siapakah yang pada waktu itu meninggalkan kesan? Siapakah yang pada waktu itu meninggalkan kesan bisikan syaitan tadi, layuhun tadi, akan was-was tadi? Maka firman Allah Subhanahu wa taala, yang meninggalkan kesan maka pada waktu itu adalah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang meninggalkan pada waktu itu, yang mengambil berat, beri perhatian akan bisikan syaitan adalah pengajaran yang keempat, awliya, teman-teman syaitan. Orang yang pilih untuk dekat dengan syaitan, orang yang pilih untuk beri perhatian kepada syaitan, maka kena berhati-hati. Orang yang pilih untuk dekat dengan Allah, Allah jaga dan pelihara insya-Allah. Orang yang pilih untuk tak nak berkawan dengan syaitan, maka pada waktu itu insya-Allah dia akan terpelihara dan selamat. Itu pengajaran yang keempat. Kita ambil daripada perkataan awliya, Allah tak sebut. Dan sesungguhnya syaitan itu membisikkan kepada manusia. Semestinya syaitan bisikkan kepada manusia. Tetapi yang Allah nak fahamkan kita adalah kepada siapakah bisikan syaitan itu meninggalkan kesan? Kepada siapakah bisikan syaitan itu adanya kesan? Maka firman Allah ila awliya,
kepada teman-teman dia, kepada best friend dia. Persoalannya yang kita patut tanya kepada kita, amalan kita, kecenderungan kita, perhatian kita, adakah kepada Allah untuk kita menjadi wali Allah, teman Allah, kekasih Allah, ataupun kepada wali syaitan, teman syaitan, kekasih syaitan? Maka kepada siapa? Sebab itu firman Allah Subhanahu wa taala, kita dapat banyak pengajaran pada ayat ini. Wa inna, dan sesungguhnya syaitan itu la, pasti, yuhun, berterusan membisikkan. Kepada siapa yang ada kesan bisikan-bisikan itu? Was-was itu? Firman Allah, ila awliyaihim, kepada teman-teman mereka. Apakah yang syaitan akan selalu bisikkan? Tidak lain tidak bukan benda yang Allah suruh jangan buat. Benda yang Allah larang itu kena buat. Itu bisikan syaitan. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Dan kemudian bisikan itu datang dalam bentuk minal jinnah, syaitan yang kita tak nampak, wan nas, dan syaitan yang berbentuk manusia. Moga Allah pelihara kita. Moga kita tunjukkan kesungguhan kita yang kita nak menjadi wali Allah, orang yang dekat dengan Allah, bukannya wali syaitan yang memilih untuk mengikut kata syaitan, lalu semua bisikan dia pasti akan meninggalkan kesan. Dan apakah bisikan dia? Benda yang Allah suruh jangan buat, benda yang Allah larang mesti kena buat. Al-a'yadzubillah. Moga Allah pelihara dan jaga. Ahlan-ahlan kepada sahabat-sahabat yang baru join, mohon jasa baik yang baru join untuk bantu share, bantu untuk kongsi, bantu untuk sebar luas, bantu untuk tag rakan-rakan yang lain. Moga-moga ada pengajaran yang kita boleh ambil daripada ayat-ayat yang kita telah baca ini. Firman Allah Subhanahu wa taala memberi amaran yang sangat tegas. Allah memberi amaran yang sangat tegas. Firman Allah, wa in ata'tumuhum innakum la musyrikun. Firman Allah ketika mana menerangkan apakah sebab utama manusia itu pada waktu itu meninggalkan perintah Allah, membuat larangan Allah. Allah kata makan yang halal dia tak nak. Allah kata jangan makan yang haram, itu yang dia nak. Maka Allah terangkan itu disebabkan bisikan daripada syaitan. Kemudian firman Allah Subhanahu wa ta'ala, minta maaf tak habis tadi. Lalu orang yang mana pada waktu itu dia menerima bisikan daripada syaitan adalah orang-orang yang menjadi wali, awliya, teman, best friend kepada syaitan. Apakah kesan, tanda-tanda orang yang pada waktu itu mereka ini telah menerima bisikan daripada syaitan? Apakah tanda-tandanya? Maka firman Allah Subhanahu wa taala, antara tanda-tandanya wahai Muhammad adalah supaya agar yujadilu, mereka ini berdebat dengan kamu wahai Muhammad. Bila kamu kata halal, mereka kata tak nak haram. Bila kamu kata ini perintah Allah haram, mereka pada waktu itu nak menjadikan ianya halal. Dia suka berdebat. Dalam bab berkenaan tentang larangan Allah, dia suka berdebat. Maka sebab itu pengajaran yang kelima yang kita boleh dapat, antara ciri-ciri, antara sifat-sifat orang yang pada waktu itu telah dipengaruhi oleh syaitan adalah liyujadilukum, mereka suka berdebat berkenaan tentang larangan Allah. Bila Allah kata jangan, mereka tetap nak buat. Bila Allah suruh buat sesuatu, mereka pada waktu itu berdebat mengatakan tak perlu. Maka ini menjadi pengajaran untuk kita daripada perkataan firman Allah, liyujadilukum. Kamu akan boleh lihat pada sikap mereka. Mereka pada waktu itu suka untuk berdebat dengan kamu wahai Muhammad, supaya agar yujadilukum, mereka boleh berdebat dengan kamu. Allah Subhanahu wa ta'ala mengingatkan kepada kita, memberi amaran tegas kepada manusia, wa in ata'tumuhum, dan jika kamu mentaati akan mereka. Siapakah mereka? Itu syaitan. Dan jika kamu mentaati akan mereka, iaitu syaitan. Jika kamu mentaati syaitan, firman Allah, jika kamu buat apa yang syaitan suruh,
jika kamu langgar larangan Allah, jika kamu tinggalkan perintah Allah, benda yang Allah kata halal kamu pergi haramkan, benda yang Allah kata haram kamu pergi halalkan. Ini maka firman Allah, dan jika kamu mentaati mereka, terutamanya pada perkara-perkara yang berkaitan halal dan haram. Benda yang Allah kata haram, dia tahlilkan, dia kata halal. Benda yang Allah kata halal, dia tahrimkan, dia kata haram. Firman Allah Subhanahu wa taala, wa in, dan jika ata'tumuhum, kamu pada waktu itu mentaati mereka, iaitu syaitan. Apakah maksud mentaati syaitan? Fistihlali, pada menghalalkan benda yang haram, dan juga sebaliknya mengharamkan benda yang halal. Firman Allah Subhanahu wa taala, dan jika kamu mentaati syaitan, ikut syaitan. Syaitan kata buat ni, ikut. Syaitan kata buat ni, ikut. Maka itu akan menjadikan manusia itu dia menyekutukan Allah. Firman Allah Subhanahu wa taala, innakum, sesungguhnya kamu pada waktu itu la musyrikun, pasti benar-benar orang yang mensyirikkan Allah. Sesungguhnya kamu pasti dan benar-benar orang yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu ada sepotong riwayat yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi daripada Adi bin Hatim, ketika mana Adi bin Hatim bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, manusia tak menyembah syaitan, ma'abaduhum, manusia tak sembah syaitan, dia tak jadikan syaitan itu sebagai Tuhan. Maka Nabi SAW jelaskan, bala, bahkan sebenarnya manusia itu menjadikan syaitan sebagai Tuhan. Waktu bila? Innahum ahallu lahumul haram, sesungguhnya pada waktu itu syaitan memperhiaskan kepada manusia yang haram itu sebagai halal. Maka manusia ikut. Waharramu alaihimul halal, benda yang halal syaitan gambarkan kepada manusia yang ianya adalah haram, dan kemudian manusia ikut. Apa jua yang syaitan bisikkan, yang gambarkan, manusia ikut. Fadzalika ibadatuhum iyahum, inilah yang dimaksudkan manusia itu menyembah syaitan, manusia itu taat kepada syaitan, diikut segala perintah syaitan. Maka daripada sini kita nampak jelas Allah Subhanahu wa taala bertegas dalam berkenaan tentang perkara yang halal adalah kekal halal, benda yang haram adalah kekal haram, dan jika pada waktu itu diubah oleh manusia, sebenarnya dia mentaati syaitan, dan orang yang mentaati syaitan pada waktu itu boleh menjadi sebab dia orang yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga adanya manfaat. Pada pertemuan pagi ini saya akan maklumkan apa berkenaan tentang marhaban ya Ramadan, sebab badan saya pun dah mula tak sihat, sebab program saya padat daripada dengan belajar, menuntut ilmu, dan juga beberapa program yang lain daripada Sabtu sampailah pagi tadi. Lalu anak-anak saya pun ada yang dah mula demam. Lalu saya risau, saya pun berjangkit daripada mereka. Lalu tiba-tiba pagi ni badan tak berapa selesa. Sebab itu sahabat-sahabat pun nampak saya mula ubah tempat duduk. Cakap pun kadang-kala tersasul. Lalu tiba-tiba badan rasa tak sihat, sebab mungkin Aisyah pun demam sebenarnya. Aisyah, sebab itu dia pun meragam daripada semalam. Lalu Aliyah dah baru baik demam. Dia demam dulu. Aliyah demam dulu. Dia baik. Kemudian Aminah pun dah baik. Lalu Aisyah pula sekarang ni. Aisyah pun insya-Allah moga cepat baik, cepat sembuh. Dan saya mula merasa badan tak sedap. Lalu kalaulah katakan dalam tempoh setengah jam ni saya ada kekuatan, insya-Allah saya akan berkongsi pada marhaban ya Ramadan. Kalaulah tidak, kita cuba buat petang nanti insya-Allah. Doakan moga Allah Subhanahu wa taala sembuhkan setiap daripada kita yang sakit, anak-anak saya, diri saya, keluarga saya. Mudah-mudahan bermanfaat. Saya harap adanya pengajaran. Take note daripada perkataan yang Allah gunakan. Itulah maksudnya hayati Quran. Kita nak menghayati, bukan sekadar terjemahan. Moga-moga bermanfaat. Kita jumpa nanti pada, kita tengok kalau kita sempat kalau saya larat jam 10 pagi nanti, 9 pagi dalam hayati Quran. Kalaulah tidak, saya mohon maaf. Kita jumpa dalam program Hamba Ilahi nanti. Boleh ke boleh? Terima kasih kepada semua. Untuk yang kali pertama join, jemput join grup Telegram channel Kuliah Ummah.
aziz. Terima kasih kepada semua yang baru join ataupun yang sentiasa istiqamah bersama. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairah. Terima kasih semua.